processado? Brandon tá lá com o Roku, já. Yeah. Não, coño. Saloca, maninho. Mira. Rully, como tu tá vendo essa foto? Que chapão, que chapão. Que? Que chapão. Tu tienes un culo cabrón. Mueve ese silicón, yo me busco una parte del tamaño de LeBron. Ven, bailame el chacarrón. Cotones con chicharrón, mamacita, contigo me mudo pa'l bro. Ven y muérdeme una teta.